Already. Belai hambai chini media rokno. Tini chini Khumulwng amchaio chini kaisa joining program. Mo oro phaimanjak phaikha chini Honorable MDC, local MDC bo Gita Debbarma. Tei oro phaimanjak phaikha chini amchaini no PWD ni leader, tei block president borok Kohima, tei chini amchaini leader borok Prakash, tei joto chini oro zonal chairman tongo, sub zonal chairman, vice chairman joto tongbaio. Chwng tini omo hai kheno haino hai chini bubagrani nasikmungno hamjagwi, chini bubagrani khairokmungno yachagwi borok tini chini takhuk Samuel, tei oro borok Ajoy, omo hai khe char family, tei soi family, tei 28 voters, borok tini chwng bai baksa oro hai sokphai bagwi chwng orono khabai khubai yachagwi nasogo, ebong chwng orono belai most welcome janago, tamoni bagwi hinmale borok bo haino aswk din borok BJP IPFT tongmani yagulo. Haiphano borok tini kha kiphilwi borok chini bubagra nasikmung, chini Tiprasa rokni, chini dophani, dophano hamjagwi, chini o fight o, chini o je permanent solution o, o chini bai baksa fight khainani bagwi borok bo haino hai sokphai bagwi, ang tei chini dol joto borokno chwng khabai khubai chwng yachagwi nalaikha, aboni bagwino chwng jotono no teibo kok kwcharna muchungo, tabukbo jara bo chini bubagrani o fight o choba o phaiya borokno, chini Tiprasa ni o hamkraini lama o phaiya borokno, ang jotono kok kwcharna muchungo, norok bo haino chwng bai baksa samil wng phaidi, chini andolon khai norok uansuk phaidi, chwng tabukbo most welcome, jotono chwng most welcome khaio, norok jesa dakti phaimano chini choba teibo raknai. Amswk sawi no ang tini ani o message paikha, hambai jotono. Thank you. Belai kheno hambai chini media takhuk songno. Tini ni chini joining program no coverage khainani bagwi phaimani bagwi. Tini o jaga chini Nuai Auditorium Hall kinaro chini kaisa chikonsa nok. O jaga tini chwng joining program khailaimani. Chini soi voter ni wngwi 28, sorry, soi family ni wngwi 28 voter tini BJP tei IPFT yakarwi chini Motha o joining khlai phaikha. Hingkhe borokno chwng belai kheno khabai khubai lamsogo. Tini ni o joining program o tongo chini khachuksa MLA, 12 Takarjala ni MLA phai sokphaijak tei chini local ni joto sitro netritwo joto tongbaio. Hingkhe borok phaimani bagwi chwng belai kheno khakchangkha, agi bo tongmani no. Haiphano borok BJP tei tamo chini IPFT omono yakarwi phaimani bagwi chwng belai kheno khakchangkha, kha tongthokha. Borok tabuk sompurno rupe bubagrano bisas thangwi bubagrani ideology no hamjagwi Tipra Mothani family o entry khaikha. Hambai, jotono chwng khabai khubai lamsogo.